Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны иарбоу аусурақәа рымҩаԥгашьа. Аиԥылара анаҩс Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Геннади Гагулиеи Гәдоуҭа ақалақь иаҭааит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Гәдоуҭа ақалақьи ақыҭақәеи рырҿиара хықәкыс иҟаҵаны, араион иазыҟаҵан афинанстә цхыраара Урыстәыла аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Уахь иаҵанакуа аусқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Рауль Ҳаџьымба еиликаауан урҭ рынагӡашьа. Иара аҭыԥантәи абиуџьет иабзоураны иҟаҵо абарҭ амҩақәа, афымцалашара, аӡымҩангагақәа, аинвестпрограмма иадҳәалами, аҳәынҭқарратә биуџьет иадҳәалами рҟынтәи? Ҳхатә ԥарала иҟаҵоу маҷӡам, иара ҵыԥх иалагӡаны иуҳәозар, ашкол, аԥшьбатәи ашкол ахыб ԥсахын, иара убас ақалақь акы-ҩба ахыбрақәагьы ахаҿԥшра аԥсахратәы аремонтқәа ҟаҵан, нас ирацәаӡаны ақыҭақәа ацхыраара рыҭоуп. Ақыҭақәа рҿы аӡы ахьыҟам ҩба-хԥа қыҭа рҿы, уи уаанӡагьы ахьыҟаҳҵахьаз ыҟан, аха ҵыԥхгьы маҷк иаҭаҳҵеит, нас иҟоуп ақыҭақәа администрациа 35 шықәса ахыбрақәа ахьбжьысыз, Уҭҳара, агьи Хыԥсҭа, убас ақыҭақәа ацхыраара зҭо маҷӡам. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭа амҩа уи шықәсык иҟаҵаны, нас иауӡом, есышықәса ацхыраара аҭахуп. Гәдоуҭа араион ҟаԥа-ҽаԥа рзҭоуп, адгьылқәа ахыҳәазо ыҟоуп. Убас ауадаҩрақәа ахьыҟаз хабалак, нас атехника ҳа ҳхатәы ҳамоуп, ҳхатә ԥарала иааҳхәазоуп уи, ҩба-хԥа шықәса раԥхьа, убри ҳхы иархәаны, нас атехникагьы гылаӡам уи ӡынгьы-ԥхынгьы, нас ишәгәалашәоит, иара аӡынра шалагаз асы ӷәӷәаны иҳазлеит, ақыҭақәа рҿы уахьзымнеиуаз ыҟан, нас аԥсрақәа ахьыҟоу ыҟоуп уаҩ дахьзымнеиуаз, егьи убас излаҳалшоз ала ақыҭақәагьы ацхыраарақәа ирацәаӡаны иахьрыҭақәоу. Атәыла ахада ҷыдала дазааҭгылеит абиуџьет анагӡашьа азҵаара. Сынтәатәи ашықәс ааны иҟаҵоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу иара ашәахтәқәа реизгараҿы аԥсшьацәа ракәӡам адгьыл ашәахтә зшәо, афымцалашара атәы зшәо. Ҳара абарҭ азҵаарақәа ҳанрыцымныҟәа, уаанӡагь ҳаицәажәахьан. Абра иааҳарԥшыроуп уаҩҵас азнеишьа. Ҵыԥх планс иаҳадан 422 миллион, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны 385 миллион мааҭ роуп иаҳау, 37 миллион еиҵхит, ҵыԥхцәа 2016 шықәса иаҿурԥшозар. Аҳәынҭқарраҿынтә есышықәса дотациа ҳасабла иаҳауа афинанстә цхыраара ҳхы иархәаны, ауалафахәы зоураны иҟаз уи арҵаҩцәа роума, уи аҳақьымцәа роума, уи акультура усзуҩцәа роума, егьи ақыҭақәа рҿы роума, ианаамҭаз, нас џьара мчыбжьык аҟара аиҵахара ҳаузаргьы, ианаамҭаз ирыхәҭаз ауалафахәы зегьы роуртә ҭагылазаашьа аԥаҳҵеит. Ҳақәгәыӷуеит сынтәа, нас иҵегь еиӷьхап ҳәа уажәы, хымзтәи, ҵыԥхтәи еиҿырԥшны игәоуҭозар, 100%-к рыла ишьҭыҵит, 100%-к рҿынӡа. Уи цифрақәа рыла иуҳәозар, 49 миллион. Аиԥылара ашьҭахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Геннади Гагулиа иаҭааит Гәдоуҭа. Дара ахәаԥшны ирбеит Аԥсны афырхаҵа Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьра амузеи аргылара шымҩаԥысуа. Иара хацыркын 2012 шықәса рзы. Аусурақәеи аргыларатә маҭәахәқәа раахәареи иацу ахарџь зегьы ареспубликатә биуџьет аҟнытә ауп ишныху, аинвестициатә программа иаҵанакӡом ари ахыбра. Аргыларатә усурақәа назыгӡо ирҳәеит иаарласны ахыбра адәахьтәи аҭыӡқәа ршәра шхдыркәшо, анаҩс ашәқәа ҿаҵатәуп, афымца мҩангага ацәаҳәақәа уҳәа иҟаҵатәу маҷӡам. Аԥсны Ахада иҳәеит, аҳәынҭқарра иалшо ала афинанстә цхыраара шыҟанаҵо, аиааира ду амш аҽнынӡа аусурақәа хыркәшахарц азы. Араатәи абри аҭагылазаашьаны абри ҳалгароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам. Программа ҟашәҵома, есымзатәи ԥарақәа иаҭаху роума, еиқәшәыршәома? Атәыла ахада убасгьы игәеиҭеит, Гәдоуҭа ақалақь аҟны амҩадуқәеи аӡымҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа. Аӡымҩангага дуқәа шьҭарҵахьеит, аха макьана иҟарымҵацт аҿгарҭақәа. Атәыла ахада аргылаҩцәа рнапы ианиҵеит, мчыбжьык иалагӡаны арҭ аусурақәа ирылагарц. К тем юбилейным датам город, в части, касающейся улицы и коммуникаций по водоснабжению, все эти работы должны быть завершены. Я думаю, что Это желают и сами жители, не сомневаюсь в этом. Ну и наша задача этому способствовать. Вопросы финансирования, вопросы реального контроля. И это не только города касается, это касается и тех мероприятий, которые проводятся по водоснабжению, по сёлам. Дороги, энергетика. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭа аҿар раԥшьгарала амшын ахықә арԥшӡара ишаҿу, уи ацу ахарџьдара рхахьы иргеит. Ари аус аҟны ирыцхраауеит ахатә усҭкылаҩцәа. Рауль Ҳаџьымба дара иҟарҵаз ахәшьара бзиа аиҭеит. Я думаю, что это должно стать примером и для других городов и районов. Такие вот как раз-таки инициативы нужно поддерживать. Иааидкылан аиааира амш аҽнынӡа Гәдоуҭа ақалақь аҟны ҿыцны еиҭашьақәыргылахоит амҩаду хадақәа ԥшьба. Убранӡа иалгароуп аӡымҩангагақәа рышьҭаҵарагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Рабисҭан Габлиа иҟаҵаразы. Аԥсны адукатцәа рпалата 95 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи ихы алаирхәеит аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Иара убасгьы ааԥхьара рыман Урыстәылантәи асасцәа. Ззанааҭ аҿы зҽалзкааз гәыԥҩык адукатцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны адукатцәа рпалата знысыз аамҭа иалагӡаны иааӡахьеит 100-ла ззанааҭ иазҟазоу адукатцәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа дара рыхьӡқәа аҭоурых иазаанхоит, еиҵагылоу адукатцәа аҿарацәа рзы дара ҿырԥшыганы иҟазаауеит. Аԥсны адукатцәа рпалата 95 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит адукатцәа рпалата ахантәаҩы Иван Зарандиа. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра рзинқәа рыхьчараҿы адукатцәа иалкаауа аҭыԥ шааныркыло, ирыду аҭакԥхықәрагьы шыҳараку атәы. Иажәахә аҿы убасгьы дазааҭгылеит апалата аҭоурых, иара анапҵаха раԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны аҿиара ишалагаз. Иахьатәи аамҭазы адукатцәа рпалатаҿы аус зуа рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә иҟоуп зыԥсҭазаара зегьы ззанааҭ иадызҳәалазгьы. Константин Чагәаа 20 шықәса иреиҳауп дукатс аус иуеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны инапы иҵигахьоу аус ӡбатәқәа маҷым. Аус аҭҵаараҿы зехьынџьара адукатцәа азнеиуеит, амилициаҿоума, апрокуратураҿоума, аӡбарҭаҿоума, зехьынџьара адвокатцәа аус адырулоит, рзанааҭ бзиа ирбоит, ибзиангьы иазнеиуеит дара рус аҭҵаараҿы. Аҿар рацәаны иҳамоуп, убырҭ сара расҳәар сҭахуп, адвокат иус цәгьалаҵәҟьа иџьбароуп, аха дызусҭазаалакгьы адвокат принцип имазароуп, насгьы иус бзианы идыруазароуп. Адукатцәа ирҳәоит ишьҭырхуа аусқәа шымариам. Знык ауаҩы изинқәа рыхьчара уҽаназук, аобиективра ааурԥшыроуп, узлагаз аус аҵыхәтәанынӡа инаугароуп, рҳәоит дара. Аԥсны акәымкәа, Урыстәылагьы угозар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа угозар, адукат иус даара иуадаҩуп. Иҟоуп аусқәа ҳазиааихьоу, ҳазаҵахахьоу. Сара сгәы иаанагоит абри, ауаҩы ашьоуӷатә аус дақәшәама, аграждантә амилаҭ ус дақәшәама, иара ипроблема уара упроблема еиԥш ухахьы иугароуп, уицхраарц азыҳәан. Ус иумгозар акгьы узааӡаӡом. Аԥсны адукатцәа рпалата 95 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳәынҭқар ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аԥсны адвокатцәа рпалата иамоуп иара ахатәы ҭоурых. Уи апрофессионалтә ԥышәа беиа аӡбахә Аԥсны анҭыҵгьы ирдыруеит. Аха уи ала агәырҭынчра азин ҳамам. Ԥхьаҟа ицо аамҭа иқәнаргыло аҭахрақәа рыҩаӡара иацу аҭакԥхықәра даара иҳаракызароуп. Уи иақәшәо, иацназго апринципра шаашәырԥшуазы агәыӷра сымоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы иҟаҵоуп ареалтә шьаҿақәа аусӡбаратә мчра аҩныҵҟа ахаҭабзиара аиҭакрақәа алыршахартә еиԥш. Уи закәанԥҵаратә ҟазшьала ишьаҭаркуп, насгьы зегь раԥхьаӡа иргылан аусӡбаҩцәа рхьыԥшымра ашьақәырӷәӷәара ауп хықәкыс иамоу. Ас еиԥш иҟоу аихьӡарақәа ралыршараҿы крызҵазкуа ароль ааныркылоит здырреи, зԥышәеи, зквалификациеи маҷым азакәан ахьчара, аиаша аарԥшра иашьҭоу адвокатцәа. Аиԥылара иалахәыз Урыстәылатәи адукатцәа ргильдиа ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Талалаика иколлегацәа ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә мшныҳәа. Иара убасгьы Урыстәылатәи адукатцәа ргильдиа иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәаны гәыԥҩык Аԥснытәи адукатцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Урҭ рахьтә ҩыџьа Урыстәыла зҽаԥсазтәыз адукатцәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Аилатәараҿы ирыԥхьан хыԥхьаӡара рацәала адныҳәаларатә шәҟәқәа. Иҟаҵан азеиӷьашьарақәа маҷымкәа. Шәара шәмаҵзура ҳҳәынҭқарраҿы ауаҩы изинхьчара иаҵанакуа аусбарҭақәа рахьтә хадара зуа иреиуоуп. Шәарҭ иааиԥмырҟьаӡакәа аусҭҵаареи аусӡбарҭақәеи русзуҩцәа шәрывагылоуп. Ҳусура ҳақла аиҿкаара шәацхырааҩуеит. Еснагь профессионалла шәықәгылоит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә ҩаӡарақәа рҿы, аусбарҭақәеи анаплакқәеи атәылауаа ирзинхо рыхьчаразы, иара убри алагьы азакәан аԥыжәара аргара шәазааԥсоуп. Адукат иус бзиа ианимба, изанааҭ инапахьы изаагом. Аԥсны иҵарааӡахьоу, зыхьӡ наго адукатцәа хатәрақәа маҷым. Шәызҿыԥшша рацәаҩуп, иҳәеит азиндырратә ҭҵаарақәа рдоктор Тарас Шамба иқәгылараҿы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иреиӷьу адукатцәа ҳәа иалкааз 13-ҩык апалата ахьӡала иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рпоет, апрозаик, Аԥсни Ҟабарда-Балкариеи жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 101 шықәса аҵра инадҳәаланы, Аԥсуа драматеатр аҿы имҩаԥысраны иҟоуп ақәыргыламҭа ҿыц. Уи аагоуп Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах» аҟынтәи. Акомпозициа аҟны ароман «Ацыԥҵәаха» даԥхьоит Ҟабарда-Балкариа зҽаԥсазтәыз артист Роберт Саральп. Аԥслымӡ иалхны анимациа наигӡоит асахьаҭыхҩы Шеомер Гәычеԥшоко. Акомпозициа аԥиҵеит Роберт Саральп. Актиор инаҵшьны иазгәеиҭеит аԥсуааи аублааи, егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи еицырзеиԥшу трагедианы ишыҟалаз амҳаџьырра. Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах» амҳаџьырра иацыз атрагедиатә хҭысқәа еилыкка иаанарԥшуеит, иҳәеит актиор. Апроект аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп адыга жәлари аԥсуа жәлари реидкылара, акультура абзоурала аҿар реизааигәатәра, рҭоурых рхамыршҭра. Ақәыргыламҭа дырбахоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматеатр аҿы лаҵарамза 12-20 сааҭ рзы. Абилеҭқәа хәыда-ԥсадоуп. Апроект еиҿыркааит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра. Тема для нас очень больная, родная. Вот. И когда мы вот узнали, мы познакомились с Эльвирой Анатольевной, она узнала об этой композиции, сказала: «Давайте попробуем, почему бы нет». И действительно, для нас это большая честь. И мы очень переживаем и надеемся, что это всё получится. И завтра мы покажем то, ради чего мы сюда приехали. Згәабзиара алшарақәа маҷу ахәыҷқәа рсоциалтә-ԥсихологиа ааӡаратә проблемақәа жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра адунеи аҿы. Абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Уи алыршахеит Уралтәи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университетқәа аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Сынтәа ари аконференциахь ааԥхьара рыман Урыстәыла иеиуеиԥшым хәҵараиурҭак рҟынтә аҵарауаа. Хәымш ирылагӡаны имҩаԥгаз иеиуеиԥшым асеминарқәа азкын згәабзиара алшарақәа маҷу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы иҟаҵатәу. Хымԥада, ари даараӡа аҵак ду змоу аконференциоуп, избан акәзар, атеориа адагьы апрактика аанарԥшуеит. Ари ҳастудентцәагьы рхы иадырхәарц алшоит, аметодика ҿыцқәа аадырԥшуеит. Аконференциа хадала имҩаԥысуан апедагогикатә факультет. Ахәыҷқәа згәабзиара бзиам, рҭаацәа ацырхырааны идырбеит апрактикала ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәразы рызнеишьа шаҭаху. Имҩаԥысит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҿнакааз ареспублика алитераторцәа ҿарацәа раԥхьатәи рсеминар. Уи иалахәын ҳтәыла иеиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи абаҩхатәра злоу ақәыԥшцәа. Асеминар шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа раԥхьатәи рсеминар алагаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа ибаҟа амҵан. Асеминар аарту Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи иааз, арҿиара иазҿлымҳау аҿар рахь ихы нарханы иҳәеит, абаҩхатәра злоу ақәыԥшцәа шракәу ҳаԥхьаҟа алитература аихаҳара знапы иану. Ишдыру еиԥш, аханатә иҟан ажәа, ажәа ауаҩы еснагь ицуп, зны дыргәырӷьоит, зны дахәшәтәуеит. Ажәа ианраалагоуп аԥсуараҿы ижәдыруеит, ауаҩы дзырнагоит, иԥсадгьыли ихатәы бызшәеи рыбзиабара иланаацоит. Алитератураҿы акәзар ажәа еиԥш акырӡа аҵанакуеит абаҩхатәра, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо алитература ашҟа аиҳабыратә абиԥара иеиуоу ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи реиқәшәара, абиԥарақәа реимадара, ари еснагь ихәарҭоуп, имҩақәҵагоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҩуа ыҟазар, уи иаанаго аԥсуа литература, амилаҭ культура аҿиарамҩа иануп ауп. Асеминар иалахәыз зкалам ԥызшәо аҿар аҷҷаҳәа ахатәы бызшәала рҩымҭақәа ирыԥхьон. Ҳҵеицәа гәымшәақәа еидгыла, ақәыџьма ԥхарҵеит, рыжәҩан лашеит, амра ҳхаԥхеит, аиааира ҳзааргеит, жәҩан агәаҿы ҳбираҟ ԥшӡа шеишеит. Аԥсадгьыл, ахатәы бызшәа, аԥсабара уҳәа ирацәоуп ражәеинраалақәа рҿы иззышәаҳәо ҳарҿиарамҩахь зшьаҿақәа еихызго ақәыԥшцәа. Сан, ба ибеиӷьу дсымам, саб сызгәдууп есқьынгьы. Бара боуп санцо ашкол ахь исазҳәо. Нан, ибҵароуп аҵара, нан, ибылҵроуп ауаҩра. Са сгәы иахәоит бара ибҳәо, са иагьызгоит уи агәра. Исҵалоит сара аҵара, нас иагьсылҵуеит ауаҩра. Раԥхьаӡа акәны аибашьра ашьҭахь еиҿкаау Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа рсеминар еиднакылеит ԥсабарала абаҩхатәра злоу ақәыԥшцәа. Ашьхақәа нцәажәо ирҳәоз бызшәоуп, амрагь ангыло аԥсшәа аҳәоит, ԥшьаала-ԥшьаала амшынгьы цәқәырԥоит, аԥсышәа аҿыҵшәоит, ашьшьыҳәа ицалоит. Аԥсны алитераторцәа ҿарацәа рсеминар амҩаԥгара азгәаҭоуп ҩышықәса рахь знык. Иҟалап сара сызҳар, сшәаҳәаҩ ҟазахар, мамзаргьы скәашаҩхар. Мап, уажә сгәы исанаҳәоит, сара сымҩа даҽакхоит, сгәы иҭоу амаӡагь убасҟан иаартхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшахеит Аԥсны имҩаԥысуаз ареспубликатә амаҭәартә олимпиада. Уи иалахәын 700-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Раионла иаҳгозар, актәи аҭыԥ ргеит Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Гәдоуҭа араион аҵаҩцәа, ахԥатәи аҭыԥ Гагратәи ашкол хәыҷқәа. Олимпиадаҿы аиааира згаз аҳамҭақәа ранаршьон. Уи иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ареспубликатә амаҭәартә олимпиада аҽалархәразы арзаҳал аларҵеит 764-ҩык аҵаҩцәа. Иҳәатәуп, ҵыԥх аасҭа сынтәа здырра аадырԥшырц зҭаххаз ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара шеиҳахаз. Аицлабраҿы аиааира ргеит 270-ҩык. Иахьа аиҳараӡак абраҟа итәоугьы, ушьҭа аԥсҭазаараҟны амҩа ылызхыз еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла ахатә хырхарҭақәа зыԥшааз аҵаҩцәа шәоуп. Урҭ шәымҩа аԥхьаӡа иргыланы иахьхоу иреиҳау аҵараиурҭақәа рахьоуп, шәҵара аихаҳарахьоуп. Убри аҟнытә, даараӡа ииашаны иӡбоуп ҳәа агәаанагара сымоуп Аԥсуа университети аҵара министрреи еидҳәаланы абри аолимпиада амҩаԥгара ҳахьалагаз. Иҟоуп аҵаҩцәа олимпиадаҿы ҩ-маҭәарк, хә-маҭәарк рыла аиааира иаԥсахазгьы. Урҭ рнапы адиплом аиркуан Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба. Убасгьы аҵаҩцәа аҳамҭақәа рыҭаразы агәаҳәара аадырԥшит еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Хаҭала хә-маҭәарк рыла аиааира згаз дыруаӡәкуп Гәдоуҭатәи ашкол аҵаҩы Анана Гәында Ҵышәԥҳа. Сара изныкымкәан олимпиадақәа рҿы сҽаласырхәын, аха иахьа аиааира згеит хә-маҭәарк рыла, абиологиа, аԥсуа бызшәа, ахимиақәа рыла. Ҳара атестқәа ҳаман, урҭ рҭакқәа ҟаҳҵар акәын, даҽа аԥсуа бызшәазы ахҭҳәаа ҳаҩыр акәын. Сара аиааира згоит ҳәа сыҟаӡамызт, аха инсаҳа даара сгәы иахәеит. Ҳарҵаҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, идуӡӡаны рџьабаа рзыҳәан, иҳарҭаз адыррақәа рзыҳәан. Есышықәса имҩаԥырго ареспубликатә амаҭәартә олимпиада 12 маҭәар рыла ишьақәгылоуп. Сынтәа аиҿкааҩцәа ҿыцны иаларгалеит иаԥсыуам ашколқәа рҟны изхысуа аԥсуа бызшәазы амаҭәар. Уи алҵшәа бзиа аанарԥшит, иҳәатәуп иара шакәу амаҭәарқәа зегь рахьынтә аԥыжәара згаз. 22-ҩык аиааира ргеит уи амаҭәар азы, уи иашьҭанеиуеит англыз бызшәа. Уаҟа 21-ҩык алкаахеит. Абасала, амаҭәартә олимпиадаҿы ахьӡара дуқәа аазырԥшыз аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаамҭазтәи аҟазара Москватәи аинститут ахаҭарнакцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны ирԥылеит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Аҵарадырратә усуразы аинститут аректор ихаҭыԥуаҩ Татиана Маркелова аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирзеиҭалҳәеит аҵараиурҭеи иара убас уаҟа иддырҵо азанааҭқәеи ртәы. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны Москватәи аинститут аспециалистцәа асеминар мҩаԥыргеит анаркоманиеи агәымбылџьбаратә хымҩаԥгашьеи рпрофилактиказы. Абар, шықәсык ҵуеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭеи Москва иҟоу аҳаамҭазтәи аҟазара аинститути аиҩызареи аусеицуреи ҳабжьаҳҵеижьҭеи иаҵаҩын аиқәшаҳаҭра. Убри аиқәшаҳаҭраҿы иҟан ахәҭаҷқәа, ашкол аҿгьы ҳара иаҳцәыуадаҩу, ҳара ҳҵаҩцәа ираҳарц иаҳҭаху атемақәа рыла аиҿцәажәарақәеи атренингқәеи рымҩаԥгара. Иара уи адагьы Аҟәатәи ашколқәа ирылго ҳаушьҭымҭацәа ргәы иахьақәшәо, иалырхуа занааҭ ала аҵара иацырҵар рылшоит Москва. Уа иҟоуп ҳҩызцәа, ацхыраара рызҭо адкыларатә ԥышәарақәа рҿгьы, нас аҵара рҵонаҵгьы ирхылаԥшуа. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, амҽыша амш еилгоит. Уахынла 12-17, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы иашәымган.